Salut! Aujourd'hui, on se retrouve pour une nouvelle vidéo consacrée aux locutions et expressions françaises. Alors, en effet, pas mal de temps s'est écoulé depuis la dernière vidéo. C'est pourquoi, pour me faire pardonner, je me suis dit que j'allais partager avec vous 10 expressions contenant le mot « temps ». Allez, on se motive, on prend des notes, c'est parti! Après la pluie, le beau temps. Si vous connaissez les mots présents dans cette phrase, il y a de fortes chances que vous compreniez sa signification. Il s'agit ici d'une expression figurée. La pluie représente les mauvais moments, les difficultés ou la peine. Le beau temps, quant à lui, est synonyme de joie, de bonheur retrouvé. Cette expression signifie donc que de bons moments succèdent généralement aux mauvais, que les choses finissent toujours par s'arranger. Est-ce que c'est forcément vrai? Je ne sais pas. À vous de me le dire. Je sais que tu traverses des moments difficiles en ce moment, mais n'oublie pas ce qu'on dit. Après la pluie, le beau temps. En un rien de temps. Faire quelque chose en un rien de temps signifie faire quelque chose très rapidement, en peu de temps. Cette expression permet de mettre l'accent sur la rapidité d'exécution d'une action. Comme toutes les autres expressions, il convient de l'utiliser avec parcimonie. Après son opération chirurgicale, je suis sûr qu'elle sera sur pied en un rien de temps. Le temps, c'est de l'argent. Il s'agit d'une expression que les gens aiment utiliser avec celles et ceux qui procrastinent, mais on peut aussi bien l'entendre dans le monde du business. Elle signifie que tout temps perdu est une potentielle perte d'argent. En anglais, on la traduit par « time is money ». Remarquez cependant l'utilisation du partitif en français. Si je devais traduire cette expression de manière littérale en anglais, je dirais sûrement « the time is some money ». Ce qu'il faut retenir, c'est que le temps, c'est de l'argent. Si tu ne travailles pas, ne te plains pas d'être fauché. Faire la pluie et le beau temps. Voilà encore une expression figurée qui reprend des termes météorologiques négatifs et positifs, à savoir la pluie et le beau temps. Elle désigne quelqu'un ou quelque chose qui dispose de tous les pouvoirs, qui prend les décisions. On l'utilise généralement avec une personne, mais elle peut aussi être utilisée avec un groupe ou un organisme, en fonction du contexte. À l'époque, c'est lui qui faisait la pluie et le beau temps sur TF1. Personne ne pouvait le contredire. Parler de la pluie et du beau temps. Elle ressemble beaucoup à la précédente, mais attention, elle n'a pas du tout le même sens. Lorsque l'on rencontre quelqu'un dans la rue et que l'on parle de choses sans importance, on dit qu'on parle de la pluie et du beau temps. Et c'est souvent littéralement ce qui arrive. On parle du temps qu'il fait, de l'orage qu'il y a eu la veille, ou encore du fait qu'un enfant ait eu sa première dent, par exemple. On peut également utiliser la locution « parler de tout et de rien ». J'ai vu votre sœur hier. Nous avons parlé de la pluie et du beau temps, puis elle est allée faire un tour au marché près de la mairie. Tuer le temps. Lorsqu'on n'a pas grand-chose à faire, qu'on s'ennuie et que l'on souhaite que le temps passe plus vite, on cherche une activité à faire, pour tuer le temps. C'est une locution assez commune qu'il m'arrive d'utiliser, mais c'est un concept que j'essaie d'éviter, car je déteste gaspiller mon temps. On s'ennuie. Pour tuer le temps, ça te dirait de jouer aux cartes? Le bon vieux temps. Cette locution est utilisée pour parler d'un souvenir que l'on imagine meilleur que ce que l'on vit aujourd'hui. On peut alors faire référence à certains domaines comme le cinéma, la musique ou encore la vie en général. On évoque alors un temps passé auquel on repense avec nostalgie. À mon époque, il n'y avait pas Internet. On sortait, on allait chercher nos amis chez eux et on jouait ensemble dehors. Ah, c'était le bon vieux temps. La nuit des temps. Pour dire que quelque chose date d'une époque très éloignée dans le passé, on peut utiliser la nuit des temps. Dire « depuis la nuit des temps » peut signifier deux choses. Depuis une époque très lointaine, voire même la création,
ou bien depuis toujours. Les peuples autochtones disent qu'ils habitent ce territoire depuis la nuit des temps. Prendre du bon temps. Cette locution familière signifie simplement profiter de la vie ou s'amuser. De nos jours, elle est régulièrement utilisée, alors vous pouvez y aller. Il faut prendre du bon temps quand on le peut. Un jour, il sera trop tard. Autant pour moi. Cette expression est utilisée pour s'excuser de s'être trompé, d'avoir fait une erreur. Lorsque vous dites quelque chose qui s'avère incorrect, au lieu de simplement dire « désolé », vous pouvez dire « autant pour moi ». Votre interlocuteur y comprendra quelque chose comme « désolé pour mon erreur ». Attention, il existe également la graphie « autant pour moi », qui est contestée car son sens peut être différent. Par exemple, si vous êtes à la terrasse d'un café et que votre ami commande quelque chose, vous pouvez dire « autant pour moi » pour commander la même chose. Pour être honnête avec vous, dans ce contexte, j'utiliserai personnellement la même chose au lieu de « autant pour moi », mais tout ça n'est qu'une question de préférence. Oh, tu as déjà remplacé l'ampoule? Je pensais que tu ne l'avais pas fait. Autant pour moi. Voilà, c'est tout pour la vidéo d'aujourd'hui. J'aurais pu reprendre l'expression « un temps de chien » que l'on a pu voir dans la vidéo consacrée aux expressions précédentes, et en ajouter quelques-unes de plus. Cela dit, avec ces 10 expressions, vous avez déjà beaucoup à faire. On se retrouve bientôt pour une prochaine vidéo, et d'ici là, continuez d'apprendre et de pratiquer. À bientôt.